Chalaer Bey arong arat thurpak pen tovar mate ningkan isek pen rong aje kebi along klam along an tovar kachehut pon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Lower Amri arat nonpu an tame sorkar pen kachingthur amo thekdun longlelang. Sonsi patumi Chalaer Bey arong arat atum thurpak pen BJP arat chari asong kachechak tekang pen papleng pledet ajok rat pen thurpaksi rong aje along klam along an tovar kacheselam pon. Sonsi pherangke atum along nangkachethandun ateng ke kedamtang aningkan abatai batai lo nelitum Chalaer arong arat aphan party leader atum open stage nangpipo, field nanghutpipo, tovar nangsemarpipo pu nangkechak. Bonsitame alanglitum chepapleng ple. Lasi non nelitum Chalaer arong arat edon inut chelangsi nelitum emethang sitame klem pon nangkoklo. Lasi lapuson election apor ahut nangkechak chotchot abangke nelitum ta kroi thekthelo. Nonke nelitum ta nelining kehang alingsi vote tame jokdun nangkokpo. Athe nelitum rong aso luvokpo amat abatai batai nangkapachobai abangke nelitum ta chechakchelo. Election apor ahut nangchak chotchot pen rat aphan nangkapamanghu abangke ington melo, rat kesung keboi ta matha nangji. Athe alanglitum aphan ta rat atumsi arleng kethe kapaman. Lasi alanglitum jongsi rat kesung keboi lang thekthe pulote alanglitum aphan rat kapathe ali kopisi dolang. Nelitum Chalaer arong arat aningkanvang tame ningkan isek pen rong aje kebi pon along alanglitum aningkanvang tame nangchetongdun penang an aparty leader atum nangchetongdun do. Laso along alanglitum pen open stage pen chenglok penang an rat aphan kachechak tekang do. Bonsitame alanglitum alam chak chepapleng ple. Lasi lapuson rat aphan kapamanghu abangke nelitum ningduklo pusi alanglitum pen ningje pon. Amri pen nangkelo abirta Hemari Bongrung, NE Pai News. Kedamtang election dia nangchechak kangko. Anke JCB ta nanghutpo, tovar heihui ta. Anke field ta nanghutpo pupo, heta nangchechak kangchot ke bang hut hedet ke. Nelitum non ko ke ya ta vela garen na lo, lang ta ave ke yon ke theklong er ke keduk kave ta. Hemso lapen. Don isi seta nang ke chelang det ajat ke BJP asorkar ke. Orunodoi abang ya bangphutin ta long-etlo mane nanglitum rong. Orunodoi ta avelo. Orunodoi ta kelongle. Kelongle tum dukpik lang Orunodoi ta. Longle. Bangpho bangphi an si dolo dak arong tum. Ahoklo, netum abang aphrang pen ta bang netum election pahai noi pulo. Lalo netum abang ke bang campaign ke bang ke lahai detlo pulote ali noi field noi kita netum rapji pulo. Nangke non anta nangrapre, lasi netum ke rong aso ke la-an kachibor-i nanglo, alam si abang ke. Tong abang kala pulo, field along ta kehutji alam abang alangtum si JCB vanji jadi ta nangchak lahe. An laso abang ke anta non puta election nangle thulepo, non puta nangrap avelang netum aphan. Ante komatsi nangchechaklo nanglitum aphan? Kechechak abang ke la. Election ahut pusitame aphoi tin election ta campaign apor pulote rong vangpo, nangchechak kangpo lapen chu kedamtang MLA election, MAC election seta dak ahut ta ladak netum ningkan asek pen si rong aje binang pu rong pen adon phu pen tangka chirung chirung pensi netum rong aje bilo. Laso ahut sitame la pilo konon BJP along klemdun bom abangphu bangphi atum sitame dak nangchetong ono, laso program ajo amat sitame alangtum nangchechak kanglo, dak stage along amatsi non rat ta dolo. Ahoklo. Lasi chechak kanglo netum jongsi la MAC election haidetlo pulote bangso a-field along netum tovar ta nangsemar pipo lapen pilo po field ta nelitum JCB pen nangpatongpi pen nangpame pipo lapen open stage tame netum nangkim pipo pusi chechak kanglo. Puvoiphit seta pini arni an alangtum nangchechak